yazi bafethu kuya phansi kona kamembo wami ngifisa abaphambi kwami esaqhamusile emva kwami yes so nisangibeka phansi ngoba ngavuka sengabi sokuhlaba kanje sibujabule mntombi yebo wathi mayiphuma sesicabanga uyonikeza umjikipili abasebenza naye bese wathi nje phumele samnika dogo yabo umuntu umntathu wamqela wamshaya ngesitini ekhanda waphela amandla nya bangusamabhodlela yabo kwathiwa singamkwazi ngalenzwa lena kwathiwa singamkwazi akuyena lo uvalo lusiheqe lishaya ifuba kuphele bafethu ukuba masugula kakhulu sinjani umsungapha nami ngangishiya sayifile yabo ngavuma la ngapapa bekhaya ekuseni yabo ngibose ngigodwa imali ngithi ngiyayithinga yazi khona bani khona ingane kabenzi khona ingane kana khona usibonelo ey'nganeni zakho uphelile kumalume iphelile yavuka imoto iyahamba ekuseni nawo bawusongana siyabunga zithi umalume uswalele sahamba lezo zinsuku usibonelo nomsezo lokana kwasala ukubabezi yabo ikhona futhi kwakungithoba phakathi yabo amehlo anjani ile ndugu yake ashawubazi kumbuka le ndugu yake eshawowele noma wayeshawumshaya washawa umntwana washawele washawa omunye umntwana amazi washawa lo mntwana mina bafethu kwaqhamuka abaqhamuka ngambuthungu kwakhona abaqhamuka ngasenta kanje ngomsaka unconscious yabo kanje yabo umuntu ebethanda ukula bafethu sengivele ngiyimele lapha ngabona kahle ngathi khona omunye ngomgqibelo la esiphithizela amabhodlela yabo la waphithize ngavele ngathi uqoqoqishawe kakhulu yabo ngoba uqoqoqo uyathanda kabi kumele ngimthwale ngimgodukile noma ukusapho serenki athi nginenzani siyakhuluma fethu abaphithiza amabhodlela ngithathe kwaze wayikhuluma umuntu eceleni kwathi uyamazi lo muntu lo amthathayo ukuthi owakhe uyabuye fana uzoxolisa akatheba sathisheni lapho yabo wena ukube kanjani sevele saqhuba nenkanga abona isikwazile ngavele ngayithatha bafethu ngoyimali laphana odongeni ngobukise futhi akukho kuzinto wami kuza phambi kwami yalo tsatheni hayi